Gamlak Vakna a lian 21. Kanaan-te in Israel-te do. Kanaan mi, Negev gama teng Arad gam kumpipa in Atharim lam tawnin Israel mite hong paina thu a zak ciangin, amah in Israel-te do-in, amaute kimkhat salin a man hi. Tua ciangin Israel-te in Topa tungah kiciamna khat bawl uh a, ka khut sung uhah hih mite nong piak nak leh kote in amau khuapite ka susia mang ding uh hi, a ci uh hi. Topa in zong Israel-te cihna mangin Kanaan mite a pia hi. Israel-te in amau le a khuapite uh susia mang ahih ciangin tua mun pen Hormah kici hi. Gul guphate. Hor mual panin amaute dingkhia-in Aaron gam kimah a pai dingin San Tuipi lamah pai uh a, lamkalah mite lungkia uh hi. Mite in Pasian le Moses gensia uh a, bang hangin sehnel gamah a si dingin Egypt panin kote hong paikhiatpih to na hi hiam? An le tui om lo a bangmah a man lo hih an ka kih uh hi, a ci uh hi. Tua ciangin Topa in mite lakah gul guphate khah a, tuate in mite tu-in Israel mi tampi a si hi. Moses kiangah mite hong pai-in, Topa le nang hong gensia in kampau kha ka hih manun ka khial uh hi. Kote kiang panin gulte a lakkhiat nadingin Topa tungah thum in, a ci uh hi. Tua ahih ciangin mite adingin Moses in thumsak hi. Topa in Moses kiangah, gul gupha tawh a kibang sumngo gul khat bawl inla, khuam tungah khai in. Gul in a tuk mi peuhmah in tua gul a et ciangin hing ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Moses in sumngo gul khat bawl a, khuam khat tungah a khai hi. Gul in mi khatpeuh a tuk leh amah in tua sumngo gul enin hing pah hi. Moab kimah Israel-te zin. Israel mite dingkhia uh a, Obot munah giahphual sat uh hi. Obot panin dingkhia uh a, nisuahna lam Iye-abarim munah giahphual sat uh hi. Tua lai panin dingkhia uh a, Zered kuamah giahphual sat uh hi. Tua lai panin dingkhia uh a, Amor mite gamgi panin a hong kikhungsuk gamlaka om Arnon gun gal khatah giahphual sat uh hi. Bang hang hiam cihleh Arnon gun pen Moab le Amor mite kikalah Moab-te gamgi ahi hi. Tua ahih manin Topa gal laibu sungah Sufa gama Voheb khua le Arnon gun kuamte le Ar khua ciang bansukin Moab gamgi lamah a paisuk kuam kici hi. Tua lai panin Beer munah pai uh hi. Tua mun pen Topa in Moses kiangah, mite kaikhawm in, amaute tui ka pia ding hi, a cihna tuikhuk ahi hi. Tua ciangin Israel mite in hih la sa uh hi. Tuikhuk aw, phul in, la kong sak ding uh hi. Kumpi ciangkhut le amau ciangkhutte tawh, mite uliante in a tawh, kumpi tate in a tawh tuikhuk aw, a ci uh hi. Gamlak panin amaute Mattanah munah pai uh a, Mattanah panin Nahaliel, Nahaliel panin Bamoth, Bamoth panin sehnel gam a kimuhsuk theihna Pisgah mual kiang nai Moab gam sunga kuam khatah tung uh hi. Israel-te in kumpi Sihon zo. Tua ciangin Israel-te in Amor kumpipa Sihon kiangah kamtaite sawl uh a, na gam hong kantansak in, lo ahi a, lenggui lo ah ahi zongin ka pial kei ding uh hi. Tuikhuk tuite kong neksak kei ding uh a, na gam ka khen khit matengun kumpipa lamlian tawnin ka pai ding uh hi, a ci uh hi. Ahi hangin Sihon in Israel mite ama gam kantansak lo hi. Amah in a mite khempeuh kaikhawm in Israel-te a do dingin gamlakah pai-in Jahaz mun tunga Israel-te a do hi. Israel-te in namsau tawh amah le a mite tampi thatin Arnon gun panin Jabbok lui, Ammon mite kiang dong bek a gam laksak hi. Bang hang hiam cihleh Ammon mite gamgi nawksuak zo lo uh hi. Israel-te in a khuapite khempeuh la-in Heshbon gam sunga Ammon mite khuapi khempeuh le khuaneu khempeuh ah a teng uh hi. Bang hang hiam cihleh Heshbon pen nidangin Moab kumpipa simin a khut sung panin Arnon gun ciang dong a gam khempeuh a laksak Amor mite kumpipa Sihon khuapi ahi hi. Tua ahih ciangin la a sa pawlte in, Heshbon ah hong pai un, lamkik unla Sihon khuapi kipsak un. Heshbon panin mei piangkhia a, Sihon khuapi panin meikuang piangkhia hi. Moab mite khuapi Ar, Arnon mualsang a ukte kangtum hi. Moab gimna na ngah hi. Khemos mite na mangthang uh hi. Amah in a tapate galtai-in, a tanute galmatin, Amor kumpipa Sihon adingin hong bawl hi. Tua ahih ciangin amau suan le khakte Heshbon pan Dibon ciang dong si uh a, mei in Medeba ciang dong a bat mateng ka siasak uh hi, ci-in sa uh hi. Israel-te in Bashan kumpi Og zo. Tua bangin Amor mite gam sungah Israel-te teng uh hi. Moses in Jazer khua thu a kansim dingin mi a sawl hi. Amaute in a khuaneute la-in tua lai-a om Amor mite suankhia uh hi. Tua ciangin amaute kihei-in Bashan lamah paito uh a, Bashan kumpipa Og le ama mi khempeuh Edrei ah amaute a do dingin hong kuan uh hi. Ahi hangin Topa in Moses kiangah, amah kihta kei un, bang hang hiam cihleh amah le a mite khempeuh le a leitang nomau khut sungah kong pia khin hi. Heshbon ah a teng Amor kumpipa Sihon na bawl bangun amah na bawl ding uh hi, a ci hi. Tua ahih ciangin khat beek a nungta a om nawn lo dingin amaute in amah le a tapate le a mite khempeuh that uh a, amaute in ama gam luah uh hi.